Le ngxaki ixhaphake njengokutshintsha kwamaxesha onyaka. Ugqirha wengqondo ugqirha Keith Kirimi umi ngelithi akucaci ukuba kutheni oku kusenzeka. We don't exactly understand why a patient who is otherwise stable and on certain maintenance treatments, somewhat when the seasons change, as it were, then that results in relapse. Xa kutshintsha amaxesha onyaka, abanye abantu bazibona bephantsi kodandatheko nonxunguphalo emphefumlweni, bephelelwa nalithemba. It can become so severe that somebody can commit suicide and die. Le ntwazana eneminyaka eli-18 yafunyaniswa inoxinzelelo lwengqondo okanye idepression kwiminyaka emine edlulileyo. Ugqirha wakhe uthi ukubuyela kwakhe umva kungabangelwa kukufika kwexesha lentlakohlaza. It feels like my life just ended, like it's not good living with depression. I feel very sad about the call because why me? Why do I have to get depression? Why was I picked for depression? I don't want it. Uneempawu zonxunguphalo kunye nokungaziboneli ntweni. Because I overdosed. And because I decided to end my life because I thought I was worthless and hopeless. I was down. I didn't eat for a month. Ugqirha Kimi uthi baba baninzi abantu abangena esibhedlele ngenxa yonxunguphalo kweli xesha lonyaka. Ukwabongoze abantu ukuba bahoye impilo yabo ngokwasengqondweni ingakumbi xa kutshintsha amaxesha onyaka. Uthi xa bebona utshintsho abantu mabathi ngqe ukuyokubona ugqirha.